Hey, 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 ho. Hey, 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 ho. Pauta o te mea matua le lei ma le matagofie na wā. O uso e a nofo matasi ma holi holi. Pauta o te mea matua le lei ma le matagofie na wā. O uso e a nofo matasi ma holi holi. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu o Aukuso 23 2023, ua faaopoopo e le Atua i le faitau aofa'i o aso o le soifua i le mamalu o le atunuu, i le suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, ia aemaise tupu ma ee o Samoa, tamā ma tinā matua seia oo lava i nai fanau iti. Malo faafetai tele i le Atua ona o lana pule faasoifua i le soifua tului mo tatou i le aso ma le aso, aemaise foi o le malosi e auauai mai pea i o tatou tino, mafai ai ona faatino tiute ma faiva e feagai ai. Ia viia le Alii, Aleluia, praise the Lord, amen. E faafeiloai atu ai la i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Marcus Hazelman, le Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, susuga i le Faafeagaiga le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Asora Viena Leana, ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Toniga Solofa ma le faletua ia Faavae, susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pino Noa Tausaga, susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, good morning. Pea foi Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Tinā Malolo Manumalo ia Julia Moli, Pea foi Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo o Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. E faafeiloai foi le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa Manu Wood Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa, good morning. Ia aemaise foi le maleifua mai o le faasalauta o le aiga Sa Tumafono, le afioga i le Sao Leota Suatele, faapea, o ia po o Fuimaono foi Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou mo oulua matua. Le ao sinasina si o tatou atunuu ma le tapuaiga, faafetai tele le tatalo, faafetai le tapuai, ia a o alofaiva ai le Maota Samoa, viiga o le Atua i ana auaunaga i aso faisoo. Tuilaepa Vaiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, malo le soifua maua. Alofi Pole Patuu ma Viena, pea foi Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, good morning Moli. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, malo lava le tatalo, faafetai Telesia. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Aso Vale Faalavaau, le fetalaiga ia Tiotio Nuuese Paula Band, Selina Aling Nahil, Elisabeta Marcelin, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tina Matua ia Tuala Maria Blacklock, good morning Tuala, Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Eseta Tamala, ia aemaise le tapuaiga a le tina matua ia Maluloto Matagi, good morning. Vaasili i Fiti Fulisia i Nuetele Ili Faasootau ma Matau, malo lava Matau. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Lilo Fotua Manu ma le faletua ia Baby Fredden, ua le iloa po ua morning po ua afternoon oe baby. Malo lava, faafetai tele lava baby, faapea foi Lilo. Le, ma, le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu le Alamisa, good morning. Ia aemaise le tama matua ia Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa, talofa Pepa. Felise Tautolo ma le faletua, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Toalima Pope ma le nofo a alo, good morning. Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma le tausi ia Feao Taito, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Paliitele Moagutia Punaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upolevavau Aii ma Faamalu, pea foi le fetalaiga ia Mati Malaga le tama matua ia Seiuli Alii Lagolago Mafuta mai Niu Sila, good morning. Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, good morning. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Celestina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, pea foi Sione Haitang ma Eloisa Samoa, talofa Eloisa, Tauetia Taafua Sua ma Roini, RJS, Stevie Upati, pea foi Ross Tuile Tufuga, le afioga ia Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafasefulu, good morning. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona, VT Smith, pea foi Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma le tausia Marina. Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, good morning. Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua. Taofiga Fuimaono ma Taian, pea foi le talaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka le tausi ma le aiga alii mafuta mai Samoa, good morning. Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Onosai Tufanatu, Eti Maulalo, Precious Langi Ayeng, Gretel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati. Manuia lenei aso ia te outou uma, manuia foi galuega Maumau Salafa. Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Petronia Salele, good morning. Veni ma Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, Finau Moni, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesau ma le Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugata Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Maraea, Peretiso Moevao, good morning. Susuga ia Falealii o Tumua, Vili Anau, pea foi le fetalaiga ia Levave ma Monica Pale Smith, Faavavau ma Afuvai Faava, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Sui, Tama Matua ia Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, good morning. Amata Fafai, a Vito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Berenice, pea foi Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Mekingi, Taufaiula Mekingi i Leaupepe, good morning. Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo Pitone, Tauvao Esekia, Laulu na le Vaotele Uepi, Taatiti Mokisiota, aemaise le afioga ia Tuifaasina Broken Tauvao Hiro. Malo lava le onosai i lau afioga Tuifaasina. Ia tapuai atu foi mo le aso a taeao mo ona faiva ma ona tiute. Tō lava le pulou ia te oe le uso i lou onosai, finau le mea moni. E faatasi lava le Atua i mea moni uma lava. Piuiva, good morning. Faigafa Misi Kei Enerico ma Ana Vaosa, Lofi Posi a Moape i Lua ma Rosita, Matafeora Mota Hilton, Laine Leata Tipi, pa foi ma Malia, Malia Nive Eti Uliuli Tavai ma le aiga, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, Tina Matua ia Samoa Pasui Mulivai, Maia Taanoa ma le nofoa-alo, good morning. Ia aemaise foi le fetalaiga ia Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi. Le susuga ia Valai Felise Ioane ma le aiga mafuta mai Honolulu, malo faafetai le lagolagoina o le tatou polokalame. Le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, fetalaiga ia Lio Voli Tufuga, mafuta mai Samoa. Ia manuia foi le faiga e ou vai Samoa Lio, ia mai se isi ke ua mai. Pea foi liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lomiga Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy. Ia manuia foi le faasauni e toe foi mai Onofia, alofa tele atu. Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki faapea foi le faletua ia Peka Paaka Togatuki, malo le soifua manuia i lau afioga i le Sao. Aemaise le fetalaiga ia Samau le Atigagaeono Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii, ia faamanuia le Atua lenei aso Samau, alofa tele atu, faamanuia foi le Atua i pisinisi, le malaga tafafao mai, asiasi mai foi a le mamalu o le atunuu mai Samoa i nai aiga i Sini i Ausetalia, ia po o Niu Sila foi, fea lava o e asiasi mai ai, faamanuia le Atua i le asiasiga mai Sini, ua le o toe i ai lava ni mea sese i Sini, na o mea strong lava mea ia e i ai i Sini. E faafeiloai atu foi la i le afioga i le Aoao Fesoasoani a le Ekalesia EFKS i Faleapuna o lo o le afioga ia Maimata Mika Hunt. Malo lava le soifua manuia, malo foi le malaga. Ia, te talitonu lea toeitiiti foi uma lenei masina, ia ae faamanuia le Atua ia te oe le tama ma le aumau ai ma asiasi mai i nei atunuu. O lea ua tulai mai le tatou taimi, ua 22 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini i Ausetalia. Tatou polokalame foi i lenei aso ma le afioga i le Taitai Sili, ia, viia le Atua ua tatou aulia mai foi lenei aso matagofie. A o le matou api o foliga ma le mafuta mai lenei taeao, faafetai tele, faapea foi luga o le tatou YouTube, faafetai tele le fiafia foi e avea lenei polokalame ma auata faasolo. le maua outou suafa, ia a o le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma lava. Tai le mafuta mai, faafetai foi mo le Atua ia te oe le Tama. Mo outou komeni mo lenei aso ma le faafeiloai faaaloalo mai. Ia, e le mafai ona laulauina tatou komeni lenei aso ona o le utiuti o le tatou taeao, ae o le a tatou o i se viiga o le Atua. Ia, tuusao atu lea i Samoa le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili, talu ai foi lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia, a o le faauluuluga foi o le Aiga Malosi, ane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia, ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau susuga NU. Ou te iloa foi lava lenei taeao matagofie ia le alofa ma le agalelei o le Atua lea ua maea ona e faatalofa foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu. Ia talu ai ona o le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili, ia tatou o se viiga o le Atua, ia fesootai atu lea i Samoa. E i ai nisi fuafuaga foi na le faataunuu pe a uma le tatou faatatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, talitonu o le a faia lea lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ae maeka mai se viiga o le Atua tatou felosipi faatasi ai ma le tatou auaiga. Faafetai tele le tusitusi mai i luga o le matou api o foliga i lenei taeao fou. Ona. 29 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu. Talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le ataata Noah Crichton i luga o le tatou ala ata i lenei taeao fou. Le agaga faaaloalo e faafeiloai ataata Noah, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, o ka soau lelei. Malo foi le tautua atunuu. Ataata Noah le Telesa Crichton. Ia, e faatalofa atu foi i lenei taeao i lau susuga e Nuu, lau Afioga Toleafoa, ia ma le susuga ia Mike, ia ae tainane foi o le faafogafoga mai a le tatou atunuu. So se tafa o le lalolagi o lo o e maua mai e tatou faasalalauga, ia matou te faatalofa atu mai Petesa i lenei foi taeao fou. Lea ua taunuu mai foi le afioga foi i le Taitai Sili, ia o nai sekone ia ona amataina loa lea o le tatou polokalame. Ia ae malo foi le soifua ma le lagi e mama, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Ia lea ua tatou toe fetapa'i i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Malo le soifua manuia ae nuu faapena foi lau Afioga Toleafoa i lenei aso. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, ataata Noa, o le mea sili ma le taua, ia se i faataitai muamua mai a tatou mea faigaluega po o lelei atoatoa, a o le i tuuina atu i le Afioga i le Taitai Sili, ia lea la ua faalogo atu manaia mai ataata Noa. Ia, faafetai lava lea ua atoatoa ona lelei i lenei taeao, i lenei taeao, e viia ai le alofa o le Atua ua tatou tapa'i i le lagi e mama ma le soifua maua lelei i lenei taeao, ae nuu ma Toleafoa. Ia, tatou faia lena ataata Noa, ia, viia le Atua ua ese foi ia le vaai atu foi i le kilia mai lenei taeao i na i Petesa. Ia, ou te iloa, ia, o la ua ready tatou nei, aua foi le au faafofoga, aemaise foi se faasoa foi a le Afioga i le Taitai Sili, ia, aua foi le agai i luma ma le tapuaiga o le atunuu, o lo o faapena ona tapuai atu ai ma le fiafia i lana afioga. Ia, tali atu lea ataata Noa Telesa. Ia, malo. Malo faafetai. Lea la lau agai i luma i le ofisa o le susuga ia Tuilaepa. Ia, ona amata ai loa lea o le faatalanoaga o lenei taeao lau Afioga Toleafoa. Ia, malo lava le onosai ma le mafuta mai mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Foi i luga o le matou api o foliga, ia lea foi ua mafuta mai ai toatele o le mamalu o le matou paaga, le autusitusi. Ia, malo faafetai le faafeiloai mai, faafetai foi. Talofa Pafalopo e, aemaise foi tafa foi lima lea ua vaai atu ai ma Asapese. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Tatou toe aulia mai lenei aso matagofie i lona alofa ma lona agalelei. Ia, talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi i lenei itula o le taeao, i le agaga faaaloalo e faafeiloai, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga Taitai Sili. Ia, faatalofa atu foi i lenei taeao fou. E tonu foi o tau fai sino tuai. Le afaina. O le mea moi ia. Ua matua tele le mau taavale. Ua matautia le traffic lea ua i ai taeao. Malie lava. On talu lava ona faafaigofie ona maua taavale ina ua tatou liliuina le taimi ia le itu auala e o ai taavale. Malie lava. Ua mafai ai ona faaulufale mai taavale mai Niu Sila ma Ausetalia e tu i le itu taumatau ia foiuli. Faamalosia ai loa le suia o le itu o le auala e tatau ona tatou o i le itu tauagavale. Lea sa tatou suia e le tausaga e 2009. Malie lava. Ona sa ou matau pea i le tele o talosaga le gata o pisinisi e faapena foi o tele o le tatou atunuu e latou taavale e fia faaulufale mai Niu Sila ma Ausetalia faameaalofa ae le mafai. Malie. Ou te manatua ia le isi taimi na a o soifua foi ia le Palemia ia Tofilau. Ua gasegase la Tofilau. E ma o le tele o le taimi ua taoto ai i le fale. Ae faatonu la le lana failautusi aumai ia le tele o mataupu foi ia urgent. A tagata ou te faia faaiuga. Malie. Ea, o le tele la isi mataupu o mo mea mataupu tau taavale. La la na ou iloa ai le tele o taavale mafai ona aumai taugofie mai Niu Sila. Ae le mafai ona o Tulafono a tatou e o i le itu taumatau taavale mai ai taimi o Siamani. O lea la na mulimuli ai lava tatou sau ia Niu Sila. E sau foi le tatou tutoatasi o le mea tasi. E se i tau mai loa i le 2009. E ona fai ai loa la ea o le faaiuga o le a tatou o e sui ia le itu e o ai taavale. Malie. Masalo e ua ova ma le 60 tausaga e le i tupu se mea faapea i le lalolagi atoa. Malie lava. Ona o le taugata aemaise mo mea o atunuu foi e fetaulai ai ia mo mea o moli auala e faatonutonu ai ia la taavale. O le faigofie la lena mo tatou. E na o i inei lava i Apia ma Salelologa e i ai ia moli auala. A o tua e leai ni mea faapena. Malie lava. Na o le tasi lava le auala e taamilo. O le faigofie la lena ona fai. E ui, sa i ai Minisita o lau Kapeneta na matua keke'e lava i ai. Ae lalafi. O isi e tutuli mai latou taitoalua ma latou fanau i savali i solo keke'e ae pulou latou pulou ina ia ou le iloa atu ai. Ea, a o isi la faletua. Ae a ua tau atu e isi, e le i, e matou tilotilo atu ia oe ia oo loa ina aumai taitoatasi ma faatoese mai ia te au, ae ua tuli mai e latou taitoalua Minisita. Ia, ia o le palaai ia, a le mea ia e, a e talitonu lava i se mea taua mo lou atunuu, aemaise foi le musumusuga lilo a le Agaga Paia. E leai se mea o le a e popole ai. Malie lava. O le mea lea ua tupu, ua na o le umi o laina taavale. Le mea lea ua i ai nei. Ae sa matou sa ou faatonuina foi matou taimi ia vaega ia o galuega e tatau ona galue e toe e tapena ia ni auala fou. Malie la. Ia nofo uta i mamao. A oo i le taimi ua matua tiu ai taavale, a o lea ua faataoto tulaga e tatau ai ona toe fai ni auala fou. E iu lava ina fai loa auala i luga e pei o Niu Sila. Malie la. Fai loa auala e alu i luga. A mea na e nofo uta mamao i ai ia faigamalo e mamao le latou vaai i lumanai. Tapena mamao i ai. Ia ma faatino auauai. Ioe. Aua e le mafai ona faatino uma i se taimi e tasi ni galuega tetele. E pei pei foi ona iloa e o Amerika le atunuu pito sili ona mauoloa i le lalolagi lenei. Ae le mafai lava e Amerika ona faatino uma ni mea i se tausaga se tasi. Malie la. Moi lelei. O le ala lena e faafoe ai mo mea o atunuu uma i le mea igoa o le budget po o le tala faatatau o le tupe. E fua uma i ai a galuega i le tupe e maua. E tatau ai foi se Malo ona faatulaga loa na atinae. Fai muamua mea e tatau ona fai. Mea ua matua moomia. A o nisi faulaiga faamoemoega, ia tuu mo tausaga i le lumanai. Moi lelei. E faapena le lalolagi lea na tatou te i ai nei, na o le Atua e mafai ona ia faatinoina so o se mea i le taimi e finagalo ai le Atua. O le taimi lava foi lena e faatino ai e le Atua ia so o se mea. Malie lava. Ae peitai, o lea foi na manino mai le e le ava le Tusi Paia. Na fai auauai foi le lalolagi i aso e ono. Ioe. E le o se mea fou la i lalo o le la le le fai auauai o mea. Ae tauloa i le Malo ma le matou tuualalo lena i le Malo e auala atu i le tatou talanoaga. Moi Amata lelei. ona fuafua mea ia. Ioe. Mo le lumanai. Moi lelei. O le o le po na po sa faasalalau mai ai i faamatalaga ia le tulaga tala ia o le vaifanua. Le paulia o se tasi o tatou vaa lau pasese ma taavale i Savaii. Malie lava. E oo ane la i le afiafi ua uma ona ona toe ave i uta le ia le vaa. Ia faapea ma tagata ma taavale. Ae ua ou manatua ai le ia upu foi faalumaluma a le Minisita o Olo. I le vaa foi o leoleo lea na paulia. Moni lelei. Ioe. Ia ea miliona le tau o le a ma le a ma le a. Ua tatau ona totogi e le Malo. E le o atu fua i Savaii. Ia, o le tele ia o lana faatoesega lea na aumai. O le mea lena. E a foi e, o le mea lea e i ai le upu foi lele. Afai e ke gofo i se fale e kioaka uma ona fausaga. Aua e ke kausolomua le kau ai maa. Ua aga palo se misa ke amaka. E alo nga wenga uka ei uma lo fale kioa. E ala la le ngā, e o ngā mea kukupu e. E o i ngai le mafaufau o le Minisita e fou aku ngai ananafi. Malie lava. Ma vaai mea kupu ma o mai ai. Ae le o le pa oso. O le o le mea i taimi faapea. E tatau lava ona mataitu le tau. Afai ua galua le gataifale, aua le vavevave toe amata ia femalagaaiga. E toe maua pea aso e folau ai. Malie lava. Mo e lelei. Ae na o le tasi lava si ola. Ioe. Ia, o le tuualalo lena a le Itu Agai i lenei aso. Ua lua tuualalo. Ia, latou uma o lo o faafoea ia mea tau vaai le tau. Aua le a foi le tosoaiga ia mafaufauga i le finau atu o tagata. O tagata ia na o le pau lava le mea e manao ai o le malaga. Ae a tulai mai loa ona pefea, ona tietie loa lea le Minisita ma le Malo. Malie lava. E o le tuualalo lena i le Malo i lenei taeao. Aemaise le Minisita o lea e a foi e gafa ma mea ia. Na aua ne i a oo loa i ina malaga le se vaa i le taimi o le soua le tau. Vage lea mo mea o kapekeni ua lava le poko masani. E avea le vaa. E le vaa na ou sau ai Savaii. Te olo loa le saule mai Savaii, ae na laka mai loa i Magomo, Mapolima. Ia, ou vaai atu ia uma kekele. Ma le felafoai o le vaa lea ou te sau ai. Se pei lava o le mea fua. Pei lava o le mea fua. Le fetogiai o le vaa. Ko ngā mea la faapea. Afai e sau se uma i luma, sii i luga le vaa. Ae koe sosoo mai ma le isi auma. E ono fakilua ai lava se vaai. E le mea la lena e foi le matou fonotaga na fai ae avatu ai le talosaga. E manao e fai se fau se vaa umia e tele ai ia ia tagata e malaga ai i le se i se malaga e tasi. Ia, a o le mea lena. E fai foi le manao o le vaa umi e toatele tagata le vaa umi o le vaa pito sili lena ona tele ona vave ona fakilua. Malie lava. Mo e lelei. E le va o auma. Se o ko ngā mea nei i ke le kau alu e aoga faainisinia e ke iloa ai le ia faaaoga ai le common sense. O le isi la mea e lelei foi mo le tou faafogafoga mai. O le aso ananafi na faasalalau faalauaitele mai foi ia faasilasilaga o mea ia masani o mo mea o le Matagaluega lea foi o Fuainumera. Ia na sau ai lea o faamatalaga foi o siiga o le tau, tulaga ua i ai. O le mea la lea e ou te vaai au i ai, o le tele o le mea lea o le siitaga i le masina o Iulai. O le tau o mea nei o meaai. Malie lava. O sii i luga e 17.3%. O se matua sii. Matua maoae lava le ia lenei siitaga. Ia. Ma o matua foi la o meaai. O le tele o meaai a tatou, pe ua ugai i luga le siitaga lautele. Ona o siitaga ia o meaai. Malie lava. A e talanoa la i le siitaga o meaai. Ia o lea e talanoa i talo, e aofia ai ma talo, ma fai, ma i'a. A o le mea lea ua tupu, ua alu uma i luga. Ia mo mea o, ia, o mea ia o fresh fish. O le galuega o i'a foi e maua mai i le opogi ma e 47% le sii. 47% le sii. E matua maoae. O le suka, e 35% le sii. Ola. Ae manatua la lea e tou te faafogafoga mai pea i le umi o taimi o tau sue ni suka ai si ai. Malie lava. O le falaoamata, e 22% le sii. A matau la, o le falaoamata e le maua i nei. A o le talo, ma fai e maua i nei. Ma i'a e maua i nei. Lea la ua tou maua mai ai. Lea ua faapasene mai. Ae sau loa i pakeka, 45% le sii. E matua maoae nei. Ku mai loa i kapisi saina foi. Ua 78% le sii. Oi, sorry. Tuu ane green banana mo fai foi e tusa ua 60% le sii, 56.9 tusa. Round off i le 60% le sii. O kukama e 63% le ia le sii. Ngā lau kou faalogo mai kapisi ia, kapisi saina, e kusa e 80% le sii. A o kapisi la pokopoko foi ia, e 75% le sii. O talo, 39% le sii. Kaamu, 79% le sii. Koi te 80%. 79.8. Ia. O whaingomera makaukia ngā. E a e te kou whaafongafonga mai ia e upu ia avatu le tama lea o Pelo o lo ua mau le atunuu. O le a faafefea ona mau ngai mea laiti e maua o le tau ufaga mai luga i le vagimonimo. E le iloa po o le mea lena lea ua tele ai nai tagata e tusi atu i aiga i fafo. Ioe. E lafo mai ni tupe se i ola ai. Ae taua tele mo latou ia i fafo. Na talitonu i upu a Laauli. Ia lea la ua talitonu, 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 lea la ua toe tiga ai latou ia. Malie la. E lenei pepelo matuia. O loo mau le atunuu. Ia ma o le uiga lena o le mea sa matou talatalanoa atu ai pea i le matautia o ituaiga tau faavalea lea e fai nei. Malie. Moi lelei. O le o e fai kalomua na o le lua aso e logo ai le nuu o le a fai le kalomua. E na olo le i le po lea na alu atu ai o le ao e toto talo. Ia, ae matua i lona lua o aso. A le mea e ofo ai, o le maua atu o talo, ua fai io. Ua fai ngā io. Ia, na kasei mai a lea ngai mea pei ni po, ngai nei mea, a lea ngā lua ingisi le uumi. E nga mai la lea kau fai ai se kau kalo foi le. E sua ifo, ngā whakau mai, ngā whakau aku ia pia isi, whakau mai Savai'i isi. E fai ai le mele i Upolu. Mai whaingofianga i telefoni aku le pou, su mai le kaavale le kaeao ma aumai. Malie la. Ia. O manuia ngā, o manuia ngā sa lilo. Ia ngā ngai mea foi kau kalie ni. Ia, o te... Ia, whaikule. Manua le tate i lunga lava i le vaega lea o kalo. Ia, e isi au tamainga e whina le whio mai le afioaga o Salelologa. Na vili atu lona uso i taimi o fai talo mua le afioaga. O a la ko mea la avaku luma i le kalo mua, fai mai le kala lona uso la i Samoa. Ia o le matou nuu atoa le isi se fai le faatoaga. Nga o kingi whangua me ira la lau luma e ave fai ai le matou kalo mua. Io, ia nga aka le siko inga. O ke lola. E longa inga o kingi whangu ngā o pia ngā ingu le sungua masinga le kaluai sa. Sa sami ai le kukokas, le ongo sfu kausanga. I le kausanga akoa ma whaanga i ai ia kuwhanga kupe fo ia ngā ave. A le ae makamaka ia isi kumalo mako. O le kala mai la ngā inga ka o i mei o kalo mua. Ia, whai mai lea o le kala a le uso o le koinga lea. Ke iloa e leai se isi o le matou pitonuu e fai se faatoaga, ia na o Kinifagu lava mea ia e tae ave i luma e faatalitali ai le talomua. Ioe, e matua maofa le loto o le na fina lenei nei le taeao na maua mai lau tusi se tasi foi o tusitala faamoemoeina foi o le Maota Samoa Viiga le Atua mai lipoti. O lea lava e folafola e le alii faasalalau fina lea o gaoi fina lea o Savea. Fai mai, malosi e tele Toleafoa i le mea lea o le milimili upu. Ioe, o la e tele mo mea o poge, tele taumafa i Samoa, o kamu, o talo. Ia, manaia le faalogo mai o Savea la ua aumai le lipoti a lau Afioga i le Taitai Sili, matua tele le faaletonu. Ioe, ia, mea la lea fina lea o le Vae. I. Ae, o si tama o Savea. I. A. I. O si tama o Savea. Ia, le liga o Savea. E manatua foi o tagata e poto e ola. A. I. A, o le mea foi lena o la e ola ai ia, o le pepelo. A. Ioe. Ioe. Ioe, ia pei o le le mea foi lena e ola ai vai, aua e te i se tama, alofa i ai. No ke, o ke alofa i ai. I. Ia, e leaga na e a foi, ua tele tagata ua inosia, ua inosiaina si tama. I. Ae taumafai lava. Mo e lelei. Aua e tatau ona maua atu tupe, aua o le leitio lena, a. I. E tatau ona fesoasoani atu le Sui Palemia i inei, e avatu se tupe ma e ola ai nai tama. E le gata la si tama lena ma si tama foi lele taupulapula mai maka ma usu lana pese foi lele o le sa taloe. I. E si tama, tasi na tama o la e a foi, ta te alofa i nai tama. Mo e lelei. Ua mataga ai lava nai tama i le pepelo le mafaufau. I. Leaga o le mea lena o la e ola ai. Mo e lelei. Ae alofa pea i ai. Faafetai ia. Ua talia, talia le tuualalo. Ou te alofa pea i ai. Ae pei ua tau agai mai ia au fai mai ou te milomilo upu. Ia ae toe faamanatu mai foi. Ia, vaai le tupe a le tsunami ma le tupe a le lakapi. Nofonofo lava lea o mafaufau. Ia, lea ua uma le faamasinoga. Fiu e faatali ia latou polomisi mai e sue tusi. Fiu e fina le faatali ia suesuega faapitoa. E leai lava ma se mea. A o le mea e fai lau faamatalaga lau Afioga i le Taitai Sili, fai mai, tele le poge, tele le taamu. Ia o ke vaai atu i lau lisi lea na aumai pei e tiki lava 80% le sii o le taamu. Ia, pei o nai mea na, e manaia foi o lea e faafofoga mai le mamalu o le atunuu, ua matua ova le pele o le mafaufau nei tama o Savea. Ae ou te alofa lava i ai lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le a see atu le tatou... Ia, saunoa mai. Sa lelei ai Savea. A. I. Ou te alu atu la, ku loa ma Savea ia te au, ou te alu atu. A. I. Ia pe o le isi vaega ou te alu atu. Alu atu, ae vaai atu. O Savea foi lea e ku mai tootoo. A. I. O ou viiga, o ou viiga e laka mai le masina i le mea na oo i ai viiga. Ona ou faapea lea. I. Ona ou faapea lea, talofa e sia tama ma lana ia foi kalegi. A. I. A la la e tau faaaoga le kalegi foi lele o le faukala. Mo i lelei. Le faufau o lea mea, fau lea mea. Ioe. Aua e le fou loa ni mea faapea, na kuli loa e le kuli loa e le pule o le leitio. Ioe. Ae se i fau ni pepelo fou o... I. Ae se i fai foi ni pepelo fou ua ila le atunuu. Ia, ae la lava sau o mea tuai lava. Ia, tatou see atu i lau Afioga i le Taitai Sili. Manaia se i ese lava lau fesili lea. Lea e toatele lava tagata e fai mai ia te au, o le a ea le sao o mea nei Toleafoa mo mea o totogi o Palemene, mo mea o Minisita faatoa ulu atu ai i totonu o le Palemene, latou iloa Minisita ae le faigaluega i galuega a le Malo. Ou fai atu, ia manaia foi si ou fesili i le toeaina pe faafefea ona faataatia ai lea ituaiga faiga. E, o le a le faiga lea ua le molimauina le tele o Minisita lenei e le i faigaluega a le Malo ae atu sao lava Minisita. Le po le mea na faaletonu ai le tatou vaa i lenei taimi. I. E i ai lava ia, e i ai lava ia toeaiina foi e i ai le tofa mamao. I. E le i faigaluega i le Malo, ae pulega o nuu. I. Malie lava. Ia ma pulega foi o aiga. O le matua tele o le tomai. I. Foai ai e le Atua. Malie lava. Ia manatua foi o nei mea o pulega Malo. O le uiga sao o le upu pulega Malo, o le pulega o tagata ma latou amio. O le faaleleia o le amio. Ia, po o le faatonutonu tatau o tagata e faatino ia fuafuaga lelei i totonu o nuu. E omai lava la i le Malo, i saofai i totonu. E avatu se mataupu e faalogologo lelei lava. Le gata i le faalogologo lelei lava i fautuaga ia e avatu. O la la e tele lava le faautaga po o le faatofalaiga e na te iloa ai le mea sao ma le mea sese. Malie lava. Ae i ai la le tagata e alu atu foi lele, e tele foi le tofa lea e i ai, ae le fautuaina. Malie. Ou te le iloa po ua e faalogo i le upu, le mea foi lele, le ata foi lele faa le ata foi lea faaata, comedy. Ata malie. E faaigoa o le Yes Prime Minister. O le ata la e sau mai Peretania, a le la ua valaau atu le Palemia, ia, sau lau Minisita. Vai le mea, fai le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea. E aga atua le Minisita, ua lelei, ua lelei. Ia alu loa. E tiga ona sese, ae alu lava fai. E ata la e igoa o le Yes Prime Minister. E yes ia i taimi uma. E tiga o se mea leaga, ae yes ia a fai atu lava le Palemia fai. Ona alu lava lea e fai. Le faatino. Taua leaga e te faia mo mea e fiafia le Palemia ia. Po o le sese, a iloa ia masao a fesili atu le Palemia, o a mai? Ma te o le alolofa i o tagata ia oe. Fiafia i o tagata i tatou Kapeneta. Ae le o taua i ai le mea sao. E faapena foi la i le mea o le faauluuluga o le Matagaluega. E foi le faauluuluga e matua atamai lava, tetele faailoga. Ae le faamaoni. E tiga na fai atu se aua le faia le mea na e atagia ai. Ae a fesili atu le Minisita i ai po o le Palemia, e na te nofo ma ave i ai le mea la e fia faalogo i ai le ona viiga. Ae le taua i ai le mea sao. E oo foi la tuu mai la le Tusi Paia. Ia, le ala lena e a foi sa itagia ai lo tatou alii. Mo ine nei. Ona e lauga loa le tatou alii i totonu o le pule laa o le malumalu. E fai sao atu ai ia Isaraelu ma au Farisaio. kuu mea piopio la e latou te faia. Malie lava. E o le ala lena e oo foi i ona soo. E komumu ai lava ma ona soo. E ai le malaga, e le malaga a Iesu. Ua atu i Kapenauma. I luga lea i le le vaikulotu po o le sami foi lea o Nasareta. Ona oo lea i ina i Kapenauma, lauga ai Iesu. Toe o loa la ea i o i luga atu, le itu i matu i sisifo i le nuu e igoa o Ketesh. Toe lauga i ina ia Iesu. Uma loa Ketesh, o loa i le isi nuu, Panea. O i ai le nuu e a le i oo i Panea. E tulai atu Iesu e lauga. E taofi e le aufalesaio, e toatele lava le aufalesaio na i ai. Ma laulauvavale i le tatou alii. Ia, fetagofi loa, a la tau ai. Fai atu loa Iesu i lana vae, tatou ese, e toatolu la tagata na lavea i ina. Foa ai Ioane. Malie lava. E lavea ai le aao o le tatou alii. Na o ma, e o lava ma tau togafiti foi lele i le tiga. Ona oo loa lea e agai i o i Filipi. A o lea lava e, aua e muamua lava Iesu. Ae laina le aualii e kiu atu foi le toaulu taitasi atu aua foi e saosaoa le laa a Iesu. A o toeaiina ia Peteru e matutua. Malie lava. Mataio. E tuai lava la lona uiga taitoalua taitoatasi. E o atu ai i tua ma ma lavevea. Ma komumu. I le lauga a Iesu i lea mataupu e le malamalama ai. O ina aga na otegia ai loa e Iesu ona soo. E fai atu loa lea ua, o lea foi ua faitio ia ona soo i le leaga o tagata ia o nuu ia, aemaise o atu i ai le aufalesaio. Ia, ae fai atu Iesu i ai, ua mafua ona faaletonu ia tagata mai tagia tatou. O outou. Ia, o outou lea ua faafia ona ou taumafai e faasaosao tou amio. Ae aua ne i toe faia, o lea la e le o malamalama ia. E o atu loa la e fai atu loa, o le a le uiga o lau tala Iesu? Vaai. O lau lea talanoa. O nuu uma tatou te omai e leai ni falesaio. E lelei lava le faagasologa o tatou polokalame ma tagata. A ua te i lava ua toatele falesaio ia i. Ia oso atu loa i uta, ia. Faamolemole Iesu faamagalo mai ia. O au lea sa ou malaga mai e pue mai ia le tatou malaga lenei. Sausau la au lauga i le isi nuu la le talaatu. Ia ona ou taua lea o au e sau i inei, latou te iloa lelei ia. O le mea ou te sau i ai e maua ai oe, o le ala lena lea na omai ai. E faku ia. Aua ne koe whaia. Ia liliu o i fisila kula le Iesu. O le ala ko whaalongo i kalakaka ia nga whaia. Kalakaka ngai ngā lako kau aia kako. Maisi. A better se. Pe maisi. Oe oe ioange le ue koe ola mai. Pe maisi oe Mose. Ae fai mai isi. O oe a o le Mesia. A o kou la, le alo kou manatu. O ia. O Peteru anga muamua. A. O oe o le Mesia, o le alo o le Atua. A. Malie la. O le alo o le Atua. E ngā la le ngā. Kua e loa Iesu. A, ko ia. Kua e loa whai loa malana saunoaga na. Peteru. O le papa. Ua le uiga ngā lou Peteru. I longa o le papa. O le nei papa. La whakua i lau ekalesia. Mae o le au kuua ku ia ke oe ki o le malo. A. Malie. O mea e kakale lalongei, kakale lunga, ka feofi lalongei, ka feofi lunga. Mae le mangu malo i ai ia whai kokoa o seo. O i kongua, i le vevesi, le nga vevesi. Ae ngā o Peteru a fo inga muamua. A. Muamua aku lai ma ma kau kingo aku o oe o le alo le Atua. Malie la. O le ese ngā mai lai fili. E o mai lalo e o Ierusalema. Ua le sopo mai ai le ku i sisifo. A ua sopo mai lo le ku i sae. O le ku la e sae i o le kanga. O le matua maunga koe kimu le kaimi lea. Ngā ngoko ngoko ai palapala ia le auso. I le kimu koe malulu. E o mai la e auala mai ngā. O ngā koe suele ska la ko auala kolosi ai le i o le kanga e o i Ierusalema. E le la ua mai le malulu palapala ngoko ngoko i le palapala. Ua aki le ai nga whaakele le komumu. Ea, e whai aku ia Iesu, kamwhai mai. Ua e muamua Iesu ku. A ua makua palapala e ngoko ngoko i palapala. Ia vai. E ma le whanonga ko Iesu. Pekeru mai pekeru. Fua lea o lou faikogo. Fua lea o lou faikogo ma lou le faalogo. Ia komumu mai pakolo mai o ia. Ea komumu mai lea. Komumu mai lea. E o ia le livo e simonga le lepela. O le kau whai mai a Iesu, mai Iesu, o le mele masani. Ao mai. E kuli Iesu ia le uli e o te fale. Talosaga i ai fia maua se mea ai. Pe mawhai o ngā malolo. E whai aku Iesu i le uli ia. Se i o ngā savale ku ipo i fale. E ve mai kala a le uso. Alu oe. Alu oe. O le lava. Ua makua whaali a winga le le. Ia olo le fia walanga o lea le fiafi. O le ua pongisa. Ae ala kilokilo mai Iesu i ona so'o i le palapalā ma'alilili le lavavā. A o lea le i vaai atu a i se fale e afe i ai. Ia fai mai loa ia Ioane, Ioane, se i Ia e ane ai se laau umi le le kau vaai atu pe te iloa mamao aku. Ae fai mai le tala a Petelo, Ioane, aua e te ae. Aua e te ae. Maseesee le mea. Faatoa sese le au au kogu ia fai. O le fai a Iesu. E ma kau fai mai faalogo mai a makou nei. O makou masani i le fee i luga o maea. I aso faapenei, i aso o le matagi. A o lou faatonuga o Ioane e alu e ae i luga, ae te le i ae i luga o se laau i lou olaga. Ae ae la lea tama pau. O le a la le mea a fai? Ona toe faaopoopo mai lea o le tigaina. O le uiga e amo e matou, o lea e tilotilo mai o lea matou te notonoti i palapala. Ae o le a toe faaopoopo mai foi mai Ioane ia pe ae i luga gau le vae. Pe a pau ifo i lalo. E ona alu lava lea o le savaliga. Alu lea o le savaliga. Ae ua alu lava le savaliga, ua leai lava se isi o toe tilotilo mai i tua. Na ona faatafa ifo lava o Ioane i le isi laau umi na ae loa i luga. A le pau lava lea o le soo e le tumumu. Ae a lea e vaai atu lava i le sesee, ae sesee, ae mau lava i laau. Ae a, e a tau le tumutumu, tilotilo loto Ioane, e le o mamao le fale lea e tu mai luga. Ia alu ifo i le lalo fai loa e Iesu, Koe loa, e le fale lele laka mai. Ae tatou toe foi i tua, ua tatou ova mai. Se 200, 200 mita tatou toe foi ai i tua. Ua misi ia tatou le fale. Ia le fale la na o malolo ai ma momoe lelei. E lau na o le tasi lava si toeaina la i ai. E le vaai toeaina kuka uma mea ai ai. Ia faamanuia loa i ai ia le tatou alii i le toeaina, faatoa iloa ai. O Iesu la lenei ua alu ona tala i le tele o vavega mai faia. Malie lava. O le tasi lena mea e masani ona tomumu ai le aualii. O le fai e Iesu a vavega foi e na fafaga ai le 15,000. A o le a e ofia ai. No aisi solo i aiga e ai ai. Le uiga la na o le upu lea, tomumu. Ia, o le matua tomumu o mea nei o soo e le latou alii. Ia, le taimi la lenei. Ia, o le mea lena lea e tupu nei. Ioe. O le matua tomumumu o tagata. Tomumu le malamalama. O le mea lea e tupu. Ia la ka tomumu. A lagolago lagolago o le vaega lea, toe tomumu la o lea. Manatua foi lau Afioga i le Taitai Sili le tulai mai le susuga ia King Pelo ia fofolo ana aao i totonu o le Palemene mai, Sasina, ea, ko mana'o e Palemia Fiame, ia lea. Ko mana'o e Fofoga Fetalai, ia Masupau, ia o lea. Ko mana'o, ia, mea na na avatu ai le fesili, a, pei o le mea na na avatu ai le fesili, i. E fai le lauga lena, o lea ou te i ai. Ua tate'i ai le, a. E aga lou akanea ma ou pugou lalo. Malie. E pei e foliga mai. A o a aku sao le upu. A. Sa tinga kou fai mai o ka kofia ia ia le ua uma ona ou kofia. Sa tinga kou fai mai ia le ua uma ona silasila sa singa i lou paoa. A. Ua le agaga le fesili. Ia, lea o le toatele a amata mai luga i le tatou Tamaitai Palemia faasolo mai lalo i isi Minisita, ia e le i faigaluega muamua i le Malo. Ia pei o le mea lena lea na tau avatu ai po o le a le leaga le toatele o aemaise lava la mea ia tau tupe. Ia e moni lava e tele le tofa ma le faautaga a toeaiina o le nuu, ia ae a oo loa i mea tau seleni i le mea o le tamaoaiga i le va o le atunuu ma fafo, ia e manaomia tagata faigale. Pei o le mea lena lea ou te iloa lea e le oti ai le tatou Malo i le taimi lenei, o le leai o se agavaa. Ia, e i ai foi le sao o le tulaga lena. I. O le mea lena e moomia ai tagata e fautuaina. I. Malie lava. Pei foi ona ou talanoa. Aua e leai ai tagata atamamai o le Malo. Mo i lelei. I. O le tagata ia aoaoina faamaoni, e aumai sao lava le fautuaga. Mo i lelei. Ioe. Taatia lea i le Palemia ma le Kapeneta. Malie lava. O le a le mea e fai mai ai, o le mea lena e fai. Malie. O lona uiga la, e leai se mea e tatau ai ona faaletonu le Malo. Mo i lelei. Pe afai e sau le tagata e le i ai le i faigaluega muamua i le Malo. I. Ae fautuaina ma faalogo lelei ma fesili i le i le afo i le faauluuluga o le Matagaluega o la e i lalo ifo ia le selau ma selau o tagata popoto. Malie lava. E avatu ai le fautuaga. Ia, afai la na te le fai le fautuaga. Ia o le mea la lena lea e tupu. Tupu loa lea o le mea lea ua tatou faapenei ai. Ae o le aoga o le mea lena, ia faautagia e le toatele o latou e palotaina sui. I. Lona lua, ia faautagia e tatou aiga uma ai e fafo. I. Ma soia ia le toe le toe fesoasoani. I. I o latou aiga nei e fai faaiuga sese. Malie Malie lava. O le tasi lena mea e tupu i mea faapenei. I. O lava e lelei le tamalii ia mai tua. I. La i ai le koma. Ma sau lea. Ia faalavelave, e le faalogo le Minisita le totogi o le Kapeneta. Aemaise la pe a sau o oe e te le i faigaluega, ae leai sou tofi Minisita. Ia e faalogologo mai loa i tua, i le tele o le faaletonu. Mea la na e aoga ai mo mea o fonotaga a vaega. Ua leva ona tatau ona talanoa le toatele o latou ia ia Laauli. Mo i lelei. I le mataga ma le faalumalumaina o le latou vaega i mea ia. Malie lava. Malie lava. Faapena foi ia Olo. Ioe. Faapena foi i le Sui Palemia. Ioe. Mo i lelei. Le vaega kauga malolo. I le tele foi o ona ia mea faaletonu la e fai. E faapena foi ia Leokalaki. Mo i lelei. O lea na ona tietie i luga o le o le o le nofoa o le Matagaluega aua ia fesoasoani e ave i tua. Ae la e pulea mai e Laauli ma Ana Rose. Ma Ana Rosa. Ia o le ala la lena o lea ua faapea ai le faaletonu o a foi o le polokalame lea e faagasolo. Malie lava. Afai foi la e a foi ua leai ni tupe e fai ai ia le polokalame ona tautuliga o lenei miliona i le ala o le a o le isi faiga palota e le i atoa se miliona. Malie lava. Afai ua leai se tupe, e le o se mea leaga e faapea mai faamalulu atu Samoa. Moi. Faamalulu atu. O upu sa fai taimi o faiga palota. Alu matou mai totonu, ua matou le mafai ona faia. A o le saga pisa i lenei, ia lea la alu atu le 200,000 o le miliona. Se tuu ia miliona ua kiga taliga. So ia toe taua ia miliona papau, papaua ua kiga taliga. Ae aumai pea le mea e mafai ona aumai. Nga tonu lava. E lea o le talanoa soo i miliona. Ia o le mea lea o le miliona, mea lea o le miliona. A taua lena miliona papaua, e le i oo lava i se miliona. Malie lava. Ua kiga taliga e fai soo nei mea. Ia, a le tali atu lena. Faafetai, ua faamalieina foi le fesili, ma fesili lava ia pe auga atu i le faiga lea pei ua fautuaina tagata e le i faigaluega i le Malo ia le Malo. Ioe, ae sa tatau ona fautuaina tagata faigaluega i le Malo, tagata e le i faigaluega muamua i le Malo. Le agaga lena o le fesili, ia e faamalulu atu foi i lau Afioga i le Taitai Sili. Tatou see atu lava la i le vaega lea, faafefea lea e maua tala faasala atu ai, le maua tupe e figa le tupe ia la tufa i tua i itumalo o tupe poloketi, ae lou faalogo pe le faalogo atu ai i le sau i luga o upega tafailagi, pei la foliga mai o le a alu i luga o campaign. A maua se mea faapena, se sau Tulafono lau Afioga i le Taitai Sili? E so le Tulafono. O so le Tulafono, Tulafono mea tau tupe. Aemaise lava taimi nei ua le... Aemaise le mea lea o le transparency. O lea ua uma ona avatu i le Palemene. Pasia i le Palemene. Ae afai e ua ese le avatu i le Palemene se faamatalaga ua mafua ai ona le faatinoa faaiuga a le Palemene. Aua e sui loa, o lona uiga, ua le aloaia le faaiuga a le Palemene. A la e foi e i ai le Tulafono e mafai ai ona faaaoga tupe na pasi atu e le Palemene i se isi mea. Ae tatau la ona toe aumai e le a foi e le Malo faamatalaga o le afuaga o lena mea ma lena mea. Aua e i ai lava le mea lea lea na tupu i tupe ia na avatu e a foi i le victim support. Tupe ia na afa miliona na ave ia i latou o sau ai. Lea foi toe avatu ma le isi afa miliona ua miliona. Ae faasalalau mai e isi Minisita le latou faafetai i le victim support i le tufatufa atu o meaalofa i latou itumalo. Masalo o matua sasi tele lena. Ua galo lea matou te matauina. O tupe ia na ave e fai ai polokalame. A o lona uiga o le sao tonu lena, o lea e faaauala atu i i ia tupe e ave e fai campaign. Le ala lena lea ou te sa ou talanoa atu ai foi. E E se o mea nei ua leai se mea e matou te le malamalama. E fai loa se mea pio, e leai se mea e seai ma le mea o le o le a foi o le mea foi le faalele le 200 maile ma te mao. Vaai mamao atu lava i le 200 maile le mamao. O se mea sese la ua fai mai. Malo, pei o le. Ma o le ala foi la lena e foi matou te faaaoga ai pea ia ia lea foi lala o le Malo e saili ai le amiotonu. Malie lava. E fai lava ma momoli i tai i le faamasinoga. Malie lava. Pauaga, pauaga si mea e le taugofie foi nei mea. I le isi mea lea o finale kaka i luga lava le mea lea e tasi leaga lau ke popole i lau taimi ke ua uma lau taimi a finga le ke pisi. E faafefea le mea lea ua lea foi ua saunoa ai foi ia le igoa matua ia Ale fai mai o e uma sa paloka i le paloka alu ai ia sa paloka atu ia omai e lau telefoni lea tou te valaau mai matou omai ia te au e siaki po o i ai lava outou suafa i totonu o le lola paloka. Se faatosina lena mea lau Afioga i le Taitai Sili aua. Tele le faatosina. Ia, pei la o le mea lena ua avatu ai pea le fesili. Manatua, o le tele o le faatosina. I. O le atuga e aumai ai loa ma tupe. Ia, a tonu. Ioe. Ia. E kui fole e le tai $1, tai $2. I. Ia, ona ua te'i foi i le oso mai lena mea faapea, oi sole, ta te le i faalogo lava i se se ituaiga campaign faapea, talu na na ola ka ita ia, e toe atu le tagata. Le isi la mea manua foi lea i luga i, faapefea le mea lea ua faalogo atu foi i luga o upega tafailagi faapea se tasi foi o tina ua pei ua ua manogi si ana tama i totonu o le aisa le pusa Pe aisa. soo le paoa. Pe soo le paoa. Ia, lea sa sau foi i luga o upega tafailagi. Ia, a o le agaga lava ia fai mai o le pe soo o le paoa, ua leaga ai le manogi leaga ai si ana tama i totonu o le faleoti, tatou i Samoa. O le tulaga lena e tatau loa ona fai se iuga i luga o le faautautaga tatau. I. Afai loa o le tulaga lena aua ne i toe taofia ae ave loa e teu. Leaga e i ai mafuaaga e taofia ai. I. O la e masalomia sa i ai se solitulafono. I. Ae o le itu taua lena i le alii pule lea e i ai nei. I. A mea na e tatau ona tilotilo i ai, tatau ona tilotilo i ai. I. Faafe... I. Ae le o le alu atu na o le saofai i lona nofoa ma fai faaiuga e manuia ai ia lana falemai la le le private. I. A koe ngā mea ngā tatau ona galue vaai. I. Leaga e aafia ai ia e le gata la pe soo le eletise. Leaga ua afaina foi ma o i le fale faamama-toto. I. Malie lava. E le gata la i ngā afaina ma fale faamama-toto. Ae aafia ai ma tagata ia e ola i masini. I. Ioe. Lea e ola le masini i taimi uma, faamagava ai. Ia, aemaise foi ia failele ma tamaiti ia e faamafanafana ia latou tamaiti faatoa fanau ae i ai faaletonu. Malie lava. E tele la mea faaletonu. Koe lua a matou fesili puu ia koe lau Afioga i le Taitai Sili, okay. O le matou fesili lea, ua leai se tatou tuga vaa i le teuila i lenei tausaga? Se i toe sau lava le fesili. Pe ua leai se tatou tuga vaa fautasi i le teuila i lenei tausaga lau Afioga i le Taitai Sili pe aisea? E leai se faamatalaga na aumaia. I, ia, pei o mea lea ua i ai nei, ua... Sa faasalalau e fai le tuga vaa. I. Sa faasalalau mai fai le kogavaa i le tauila. Ia, lelei. Ia lea la ua ua leai se kogavaa. Ma mea io kau. A lea sa faatino nei koga paopao. Kogavaa. A o le iloa la o le mafuaaga, le a le mafuaaga. Le se tupe. E leai foi se faasalalauga o sau. Ia. Ua e silafia i ai. Le mea. Ia, saunoa. E faafiafia ai tagata. Mo e lenei. Ia. O le mea lea e matua moomia. O le matua fai o ni mea faafiafia ai tagata ua faauu tagata i le tulaga o le faigata lea ua lea ua feagai nei. I le maualuga o le tau o le soifuaga. Ma e tatou te faafetai ai i le Atua ona o lona alofa le uma. Moi. Ua i le laau lea o le ulu. E mafai ona faapea i le taimi lenei, o le laau o le ulu ma le laau o le niu. O laau o le ola, laau ia e lua. Malie lava. Ma e ai matou ulu ia e tutui i autafa. Maumau e, o le a faatonu le aulia e pue lelei se ata. Ae aumai ou te faaliali atua. O le isi taupega ulu e lima lelei a ulu. Malie lava. A o leaga la matou ulu e fua maulalo. Se ua totolo i lalo ia ulu, i le mamafa o foi o lala. Le mamafa o ulu ua alu ifo i lalo, ua lolou ifo i lalo ma lala. Se magu lava le fuaka. E ana foi la ua maua mai, ua alu foi i luga ma tau o ulu latou, sa le masani ai. Ua leaga ou talanoa. Sa tuai uma ia faigata i le taua i Ukraine. O Ukraine. Ia le faalavelave la lena. Sa talitonuina i isi mea tai pei o falaoamata. Ia, o le age la, ua le mafai ona toe faatalitonuina tagata. E leaga o lea ua leai ni talo, ua tau leai ni talo. A o fai latou na ua outou maua mai le tau. A maua sau fai se tasi, ia, o lona uiga o le tau o le vaalele e te faatau mai. Ia, talu mai o lau afioga. O lau toe fautuaga foi lea i le Malo. Aumai se vaalele. Malie lava. Ia. Aumai se vaalele. Lale ua nga ua tauemu mai le au Fiti ma le au Niu Sila. Se pe ua elele mai loa le vaalele i lalo pe ua tavaai atu i le au Niu Sila ma le au Fiti ua na omai ma faaeko mai latou laulau ia tatou. O taimi uma e lele mai ai le vaalele, ma toe lele ese atu vaalele la. E ke tilotilo atu i apaapa, pe foi lele faapea mai ma a faaeko mai laulau apa. Ia, talu ai o ke popo. Matua maoaʻa le luma lea i tatou. Malie lava. A mea lea e, aua ua fiu nei e fai mai o aikalafu o a o a. E le malamalama i le mea i le mea faigofie. E leai lava se mea e eseese ai le lua faaopoopo le lua ua fa. Ma le mea lea, e totogi lava e le atinae ia le aitalafu na fai ai le atinae. I. E la la le mea lea ua tupu. Vaalele ia o e foi o Niu Sila ma le vaalele o Fiti. La foi aumai faaaitalafu. Malie la. Malie la. La foi aumai faaaitalafu faalisi. Ia la totogi e Samoa. Aua la la te iloa lelei. E totogi uma e Samoa latou vaa. Malie lava. O le a faauma atu matou fesili. Lea la ua tatou totogia vaa o I. o Fiti ma Niu Sila. Malo. Agagapa i ngā le fai. A o le totogi o vaa a pona uange. I. Ai koe felelei ma koe faaeko mai laulau ia tatou. Talu ai e tele o tuatuagia lau Afioga i le Taitai Sili, le matou te maimoa atu e tele lava e ai foi nisi o faatalitali mo oe, mo lenei foi le viiga i le Atua. Faafetai tele lau Afioga i le Taitai Sili mo le faaavanoaina mai lau taimi aua foi le faatatalanoaga ma le mamalu o le atunuu. A o isi matou fesili, ia o le a tuu atu mo le Aso Sa, ia ae i ai se mea ua pau ta faatatalanoaga, ia ma e faamavae mai ai ma mai foi ni au faamanuiaga aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, faafetai foi mo le valaau mai. Tai lava. E ui lava ina tatou talanoa foi, a lea tatou te talatalanoa faasamasamanoa. Malie lava. Talatalanoa foi sua faatamalii e pei ona masani ai tatou. Malie lava. O lea e momoli atu ai lava foi ma le faamalo ma le tuualalo. Ae le mafai lava ona aveesea le faamalo foi i le Malo o lo o tu nei. Malie lava. Afioga ia Fiame ma faapea foi ma le Sui Palemia ma le Kapeneta. Ia ma si au uo foi o Laauli ma Olo. I. Ia ma latou uma o lo o galulue i le Kapeneta. Ia ma le la foi itu. Malie lava. O tatou talanoaga, o talanoa foi e taumafai e avatu sina tuualalo i le Malo. Ia o le a foi le faafogafoga mai, ia o uiga ia o tatou e Malie lava. E faitalie. Ia afai o alu atu ai ma sina fautuaga e taua faaaoga. I. Malie lava. Afai foi e tou te le fiafia i matou fautuaga, ia, le saolotoga lena i le Malo. Maua mai. Malie lava. O lena e afifi lelei atu lava. O le a foi se matou tala i le vaalele, a o le agaga ai e taumafai e aumai se tatou vaalele e mataga lenei mea. Ioe. O le tatou tau o e tauanau pea i tatou e le i ai ni a tatou vaalele. Ia ma o le natura lea o le tagata o le sese. Malie lava. E oo foi ia matou ia, e i ai foi mea na matou sese ai matou. Malie. Ae matou te le i nofonofo ai. E foi le taimi na faaletonu ai le vaalele. Ae le Polynesia i le 1995, ia, e na matou o fai le auala e mafai ai ona faaauau pea le lele o le vaalele. I. Ia ma budget e fuafua tupe e ai aitalafu i mo mea o paketi. Matou lena tuualalo. E moi e ua fai foi sina tele o faaletonu e i ai. A o faaletonu e mafai lava ona fofo, ia pe a talia lelei fautuaga I. o lo o avatu. Malie lava. E le faapea foi la o lo o fai soona fai a matou fautuaga. E mafai ona fai. Malie lava. Ma lea o tautino atu le mea lenei. A toe o atu le HRPP, na toe o atu lava toe aumai le tatou vaalele. Malie E le lava. tasi foi se vaalele. Malie lava. Amata muamua i se tausaga se vaalele, se tasi toe aumai ma le isi vaalele. E faapena ona Ia, na fai mea, i se vai a Solomona tatou o nei. E tau faatu le Malo ua faaletonu, ua pulea e le paloka. Le a le mea la ua i ai Solomona, la le ua lele latou vaalele. Tamai Malo lava o Nauru, na oo i ai a tatou ofisa sinia mai le tatou Malo e fesoasoani e faatulaga galuega ona o le le lava foi o latou tagata tomai. E ua le iloa po ua tolu ea latou vaalele. Malie lava. Ua tele atunuu tatou te o i ai, tatou tama fanau. Nei, la le kapakapi mai ia Solomona. E alu atu le tamaitai o Dr. Mulitalo e tusia latou Tulafono. Kapa mai ia Cook Islands. E alu atu le isi tatou loia e avea ma latou loia sili. Malie lava. O silasila la i le tomai o tatou tagata. Ae le o faaaoga tatau. Ia, ona faaiu atu ai lea o le matou tala e ui lava ina faaataata lafoga a tatou upu i le taeao lenei. A la e molimoli atu ai lava ma si tamai feau. Malie lava. Afai lava ke fa le tauala i le taitai o le Malo, ke faaaoga. Malie lava. O se fautuaga e fai e faaletonu. Ia, o le e pule au tau. A o le mea lea ua tupu, o a ni faaletonu, e safa uma a tatou uma ma tatou fanau. Malie lava. E le pitoa na o latou, ae mafatia uma a tatou. E gata o tatou i nei, ma o Samoa, i Niu Sila, ma Australia, ma Amerika. O le ala lena e taua tele ai lau outou mataupu. A o le a faamuta i i le tatou talanoa. Tai lava. O lea foi ua tulai mai se tasi foi taitai o Ekalesia e fia feiloai mai ia te au. Soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Malo lava le mafuta mai le mamalu o so tatou atunuu, faafetai foi mo le polokalame matagofie lenei taeao. Ia ae mai, mai se pese na e momoli atu ai alofaaga le Afioga i le Taitai Sili, faletua ma le nofo a alo, ia aemaise ia le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Taua Tagata Samoa i ona faipule uma ia ma le au lagolago a le HRPP, ia aemaise foi lagolago a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusiata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, Telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Ua faaopo a o ni aso ua a o aso folau fo'i e le tuua ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. Le alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu agalofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausina. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau ina e le i faafuave tana filifili ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasalemau sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu agalofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausina. HRPP se'i pati mapo i le faaeaea le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma lele faafiti. Le Atua ai ea le tagata agasala ua gafua ai, ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai. Aua ua le gata i le sa. Faatalofa atu Samoa i lau faafofoga tapuai, a o tapena ai le Ekalesia Katoliko i Mulivai Safata nei, aua le faamoemoe. E leai lava se mea matou te mafaia pe a le aunoa lou faatasi mai. Ua matou sula ai fala o ie i lou alofa ma lou agalelei e le aumavae mo i matou o lau fanau. Ae ua matou faalatalata atu, so o se faiva lava e masii ae le tapuaia, e ae fua ma le maumau. Matou valaau le Agaga Paia o lau Afio e afio maia, soa mafutaina lenei faamoemoe, ina ia ulimasao mea uma i lou agalelei ma lou mafutaina o i matou. Lea ou te valaau atu ai Samoa e, aemaise o aiga ma tama fanau o lenei nuu ma le afioaga, o lo o papaaao i so o se tafa o le lalolagi, faapea foi le puleaga faatepo Samoa Apia, aemaise o le tatou Matagaluega, tuufaatasi o outou finagalo mo tatou faamoemoe, omaia se i o tatou tapuai i le Atua. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le viiga i le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Pei o lona viiga sa i le amataga e faapea foi ona po nei ma aso uma e faavavau lava. Amene. O le viiga i le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Pei o lona viiga sa i le amataga e faapea foi ona po nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le viiga i le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Pei o lona viiga sa i le amataga e faapea foi ona po nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le auga ma le faamoemoe o lau Ekalesia, i ai se taimi ona saunoa lea o lana Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Leota Suatele, e momoli atu le feau aua le faamoemoe o le Ekalesia. Ae matou te tatalo atu ia aumanū ia le faamoemoe i le faatasi mai o lou Agaga Paia. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faafetai i faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia lena ua uma ona moli laau i Fogaa, saunoa le afioga i le faafeagaiga, afioga i le tiakono. Ona talu ai lena ua pai i lagi le saunoaga, o lea e fai ai se tala. Lou nei tagata faatauvaa, faafofogaaga a le tatou atunuu, aemaise le paia i aiga ia o lo o alaala mai i Samoa ia ma atunuu i fafo. Ua tapa lo outou fesoasoani, lima vaivai a Mulivaito nei, lau Ekalesia. Ae matou te tatalo atu i lau lima foai, faamolemole, alofagia le matou faatalaula atu, ona o le faafouina o le tatou malumalu, ia faapea ia nisi mea o lo o fia faaleleia o le tatou falesa. O lea e tatalo atu ai Paolo ma Gafa, e faapea aiga o lo o faafofoga mai, alofagia le matou faatalaula atu, aua e le o po ma le ua lima vaivai lau Ekalesia nei. Tapa ai ia lau fesoasoani. E a lava le mea le seleni e te finagalo e foai mo le matou faatalaula atu, o le a talia ma le faaaloalo ma le agaga tapuai i le Atua. Ia o se faatalaula atu lena ma le faamatalaga puupuu na e tusa ai o le tatou mafutaga i lenei itula o le aso. Ia faamanuia tele le Atua i lo outou afifio ma papaaao i afioaga i Samoa nei faapea foi atunuu mamao. 7 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia na outou silasila mai ma toe ma maimoa mai foi i le faasalalauga a si Ekalesia Katoliko mai Mulivaitoa i Safata pei ona outou silasila mai i ai le latou faatalaula mai se fesoasoani le mamalu tama fanau uma a le afioaga o Mulivaitoa i Safata, ia o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei, ia aemaise o tuluiga e fia o lenei lalolagi o lo o maimoa mai ai tama fanau uma a le afioaga o Mulivaitoa i Safata, ia aemaise foi i latou o e agalelei ma foai, ia i le faatalaula mai a sia foi Ekalesia, aua le faaleleia, ia o le malumalu tapuai mo viiga o le Atua. Toleafoa? Malo lava Inu, o te iloa ia na e sau ai ma lana account number a, e sau ai lalo e vaai. Ua manino mai ia tatou numera e fesootai, ia aemaise foi le faletupe, le numera o le tusitupe, ia mo i latou uma lava o e ua leva na le i toe afifio atu i Mulivaitoa i Safata. I, ma o le suafa lea a le matou nuu a, o Mulivaitoa, a, o Mulivaitoa la, le vai lea na, le Mulivai lena, na lea sa ta, sa faamalu ai toa Malietoa i aso ia, a. Ia mea na lea e tau ai le matalia tele tele le sootaga pena lea a le Malietoa i le vaipanoa lea, lo talanoa atu ai, a. Ia sa tau ala i aso ia faapuupuu e tagata. O le vai, o le vai, o le fina le Mulivai, a. Ia o le Mulivai la na i Apia, a. A matou la i tua, o le Mulivaitoa. Ia fina lea, lea la i ai le taliina le Malietoa, le Vaitoasā, a. Ia le igoa na o si o matou nuu. O le tulaga la pei ona e talanoa, faafetai foi ia Lea mo le avanoa e faalauiloa ai. tele lava ia alo ma fanau o le matou nuu i Fina le vai tuai Safata. E i luga o le tatou polokalame. Maua le avanoa lea Fina le tatou limalima faatasi, tatou o tama ma teine o le ulafala. Ia, e i ai lava foi le fili ma le tiapolo. Ioe. E foi ia tele foi o Fina le o faapea o le a ma le a ma le a. Ia aua ne i galo ia te oe, o le tagata lava ma lona faasinomaga. E uma ane galo le tiapolo akaaka. Ia, e uiga le, ia e pe 89 ia o le online ia pe $50, $100, 200, $1,000. Ia lo le taimi nei, ia ua le toe maua se gufua $50, o tele o kaukā le soifuaga i Samoa. A o taimi ia e suesue ai le alofa. Le ia asaga o nei mea uma pe leai se alofa ai nuu pe o le faafetai atu foi lena i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, i le toe taina o le matou, ia e pule lava oe a ona ka lenei vaiaso ia ka ke fiafia lava ta ita ia. Ia na o le faamatala lava faalogologo i luga o le alofa tunoa. E leai se mea o i ai, e tele le avanoa le tatou polokalame e faalauiloa ai pea ma le faasilasilaga a si afioaga, le susuga foi i le faafeagaiga, ia aemaise foi le afioga i le i le sao ia Leota Suatele, ia po o le foi ia Fuimaono, ia ma le faletua ia Sua Vivian ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko i Mulivaitoa i Safata. Ia e ua lea te matau atu o le vaiaso fou lea e faatino ai le faamoemoe, o le aso Lua, aso Lua o Setema Toleafoa. Lea ou te vaai atu foi lea o le afioga i le Tiakono, le afioga i le Tiakono ma le faletua. Ia lea e fina lea saunoa mai talofa i se faifeau. Ia le agaga foi lea le saili malo, saili malo aua galuega, aua o galuega ia, i galuega ia faalelagi. Po o fea lava le tele o seleni, tau lava i ai se vaega o lou tagata, e te foai ai mo le galuega a le Atua. E eseese lava foi lava mafaufauga o le tagata o le a ma le a ma le a, a o le mea sao lava ia, o oe lava o lo o i ai mea uma lava. Aua e le tu se isi i lou taimi mulimuli, e te tu lava oe. Ia le afioga foi i le sao ia Leotuatele, le alo o le Malietoa, ia o se tagata foi ia e ua lausilafia i le mamalu o le atunuu, i totonu foi o le Palemene, ia ia foi se alii loia, ia ua tele foi ia le lona foi tomai i totonu o le afioaga, ia lo faapena ona vaavaai atu a si ou tama, ia lo saunoa mai lava ma fetalai mai foi, faamalosiau mai, ia a o lenei vaitaimi, ia ua toatele lava ia tama ma taine o le ulafala lea sa lausolo, ia ona o sina logologo atu lava, ia e le i taitai se taimi, Ioe. Lenei vaiaso atoa e tapena ai, Ioe. Ia ma la vaiaso, Aso totogi o lenei vaiaso ma le aso totogi o le la vaiaso ae faatino loa i le i le aso Toonai a Toleafoa pe sao po o le aso Lua ea. Se i omai foi ia e le ualii ia faiga lea a le au Safata ia matou, se i omai foi e mai i e kauga mai luga o le polokalame saunoa atu i ai. Ia faalogologo mai uma ia le matou mafutaga nei ia, ia le tatou taimi nei, ia tatou fesoasoani, o le a lava se mea e maua, e le tauanaua. Faalavelave la toe o le fetalaiga ia Liuliugata lea e pei e maua mai, a o lea e malaga uma ia. Leai, o Safago la e malaga, e maua mai lava. A numia Malii Liuliugata, o lea i inei. Lea ou te alu atu malogologo vaai le posiva. O lea ua faasalalau le mea. Ia, e la e malamalama e ma fesootai anapo, e mea ia te au, ia o la ua ou iloa. Na sau ananafi le faasilasilaga lea ua ou iloa, fai atu, ia e iloa matua iloa atili, ia, seia afio mai foi Safano la e malaga i Samoa, ia na tau foi lea i le afioga i le matua, tusa pe te alu i Samoa, e tau loa mea a le nuu, ia, pei o le tulaga lena. Ia pei o, ia aemaise foi lava ia tatou mafutaga i luga o le upega tafailagi, ia, e le tuia lava le alofa tunoa o le Atua, e faapena lava le tatou mafutaga. Ae tou vaai mai foi a Toleafoa e toaga lava tatou te talanoa i aso uma, e faapena lava le agaga Ainuu, ia maua le alofa o le Atua i totonu o le tatou mafutaga. Ia lea la e malosi lava tatou. Ioe, vaavaai atu foi i lenei aso le li mai o le fili, le le fiafia o le fili i lenei aso. Ia sina tamai saunoaga lava a le Afioga i le Taitai Sili ou te vaai atu i le fili, ua taei mai o King talu ai, o le nonofo foi i totonu o fale tioata. Se i fesootai atu le ataatanoa a le Tesa pe ia na ua fesootai mai le Afioga i le ataatanoa, aua foi tatou tala fou. Ua talu lava ona sui le system a le tamaloa pe ua... Ia, ataatanoa Tesa. Ioe. Ia, toe faatalofa atu i le afioga i le ataaatanoa o le Telesa. Ia, mea foi lea lelei ai o le latalata o le mea e afio ai le Telesa. Lea le i pei le i atoa ni minute a lea ua toe. Ia ma talofa ia ka mai e lele le taavale. Ia, malo le onosai. Malo lava foi le tautua i le atunuu ataaatanoa. Ia, e faapena foi ona ou toe faatalofa atu i lenei vaega o le taeao. Ia, faafetai i le Atua lea ua maea foi lena vaega o le tatou polokalame, ia e pei ona faatasi atu ai foi i le Maota i Petesa, ia aua foi le faatalatalanoaga ma le susuga foi ia le afioga foi ia i le Taitai Sili, le susuga ia Tuilaepa. Ia lea ua maua, ua toe maua le tatou avanoa, ia ua mafai ona tatou toe fesootai ai, ia i le tatou polokalame i le a foi lenei taeao. Sa faapea au ia, ia ua uma le ua ou te taunuu mai i le fale toe valaau atu ua foi ua lua tuua ma lua taape. Ia ae viia le Atua, ia ona ua fai o le sa faaletonu a foi ia le ia tatou masini pe foi o le aso ananafi. Ia ae faafetai o lea ua mafai ona toe faaleleia ia i lenei foi aso fou o le tatou polokalame Ainuu ma foi ma Toleafoa. Ia. Ia, o le manaia foi le polokalame i lenei taeao. E le uma atu ia au fesili i le toeaina, pe faatolu lava vaai atu tilotilo le toeaina i fafo. Ia ona ou faapea loa lea, leai, e sili ona tuu isi fesili mo le Aso Sa. Ia o tatou lava, ia na le tuu atu lava i le Afioga i le Taitai Sili, ia aua foi sana faamalamalamaaga. Ia le taimi nei la talanoa, le good news i le taimi nei, ia ua amata ona le mafai e le aufaikalapelu ia se mea. E vaai mai aso uma lava, e tali lava le Afioga i le Taitai Sili, tali foi le Failautusi o le Vaega Faaupufai, le hero ia Lealailepule, ia tali foi lau Afioga i le Tusitala, ia maua foi ma Ainuu, e tali foi. Ia, le i oo mai foi le fetalaiga ia Molioo e fai sana tali, ia ou te iloa po o le Aso Sa, e tatau foi ona toe maliu mai Molioo e fai sana tali. O le taimi lenei, tatou na le tali lava. Ia, manaia. Manaia le tulaga la pei ona e saunoa i ai ia Toleafoa i lenei foi vaega o le taeao. Ia, malo lava. Ia, o le isi mea lea Finale a Finale a talanoa. Manaia ua fesili i le toeaina i le mea lea na tali mai ai le Finale le tofa ia Ale, le igoa matua. Ia lea la ua fai mai le toeaina, o mea na o le matua faatosina o lena mea. Ia aua e sa ou fai atu ia Ainuu, talanoa atu i ai ma Ainuu. Ia, ou fai atu lea, e tatau lava ona fesili i le toeaina e aumai se faamalamalamaga o le mea lea. Ia, tailo i ai, ka le iloa i ai. A faatoa faalogo lava lau se mea faapea a talanoa. Faatoa faalogo lava lau se mea faapea. Ia, talosaga atu i o ai uma lava, faasilasila atu ai uma lava sa i le lola. Ia, na fai mai sao le Afioga i le Taitai Sili, a fai se mea faapena, ia, e make sense lava. E ke sau loa, oi lou suafa. Ia, ia uma loa mai, ia, malo lava, ia, o le isi la mea, mea la nga pe ta te alofa ai, ua ausulusulu ia, ia le sui lea, ia, lea lava e compress lava ia ulu, ia, aemaise foi le vaitaimi nei le fina le aluga o le campaign lea i nei. Ma le isi mea lea na ou fesili ai talanoa, le mea lea lea o tupe la ia e ave i itumalo, ae avatu la le seleni lea ae faaaoga i mea faapenei, oka oka se faaletonu a talanoa. Ia, ae le isi mea o i ai, leaga o lea e tui mai lava au e fesili, ia, ae ou te talitonu lava a talanoa ma le faaaloalo lava. Ia, e lelei lava le fesili, sau le tali, ia, e lelei foi le tupu mai, ua uma ona tatou fesili lea tulaga. E pei o le tali atu lea a talanoa e uiga i le faatalatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. Manaia aua e, aua e, o lea foi i le talavou ananei sa i ai se tama foi sa ma talanoa anapo. Ia, na sa ma talanoa anapo. Na ou fesili lea i ai i le faasalalauga lea ua fai mai e le afioga i le tofa ia Ale. Le faasalalauga lea, aua e leai se, e le fai faasalalauga faapea. Pau lava le a foi le a foi le ofisa e faia faasalalauga, o le ofisa o faiga palota. Ae e faatino e taumafai foi lele ina ia tuufaatasi la le ituaiga mea lea. O lona uiga, lea ua fai fua e ia le galuega lea o le a foi o le kolo o tagata palota o le itumalo. Sa'o ai la ia Tuilaepa, o lona uiga e ala la na kolo e omai se'i avatu latou tupe. Mo e lelei. A, se'i avatu latou latou you know latou tupe. Na tatau loa lea na a faafofoga la i ai ia le a faafofoga la i ai ia le ia le Komesina o Faiga Palota. A, tasi la lena mataupu e tatau ona consider le e le a foi e le e le a foi e le Faiga Palota. A, e le Ofisa o le Faiga Palota. O le o le tauanau lea o tagata e aumai faama se'i faamaoni atu po o i totonu o le lola palota. O le mea la la na ou fai atu ai au ia i le tala fou, a, e never I've seen ua fai e se isi le mea lea muamua. A lea la ua, ua valaau tagata e omai e siaki, a, lea ua alaga a uma le faiga palota o le 2021, e i ai lava lou, a faapea na e palota ai la e i ai i totonu lou suafa. Aua e leai se isi e alu atu ua aveese mai i tua lou suafa, a, i totonu o le lola palota. Pei o lena la lea e maua tonu ai lava la ituaiga, you know, ituaiga faiga faaalatua lea. E le tatau ona tupu le mea lea. A. La ua toe call uma ia, ia tagata o le, o le, o le itumalo palota e omai. Ia ae sa le tatau. A. E tatau foi ona fesili le afioga i le alii faipule ia Ale, pe fetaui lea ituaiga mea. A. Aua ou te iloa, it's gonna come up i le taimi foi lea ua maea le faiga palota, ae amata loa ona fai su. A, amata loa ona fai su. O lau Pei o lena la lea la ou te lau iloa fau lea. aatanoa saunoa. Pei o o le o le o le aka nga e tau mai ua fiu e sue ni tagata ua leai ni tagata. Ua fiu e sue ua fiu ale e sue ni tagata ua leai ni tagata. Fai loa le faasalalauga nga faaauau le saunoaga a talanoa matagofie lava lo faaauau mai pea. I. Lea le tulaga o le o le tulaga la i le mea na aua o lea ou te vaai ai i faasalalauga i nei. A, faasalalauga e call ai ia le ia le le itumalo. Sa ou faapea la au ia a ou vaai i lalo i le faaiuga foi lele o le o le o le faasalalauga, aua lea e i ai le numera, numera o le telefoni. A, au tilotilo atuga, na o numera o le telefoni, ae le o numera la le a foi a le a le Ofisa o Faiga Palota. Ia ona faapea la lea, sa tatau lava la ona tuu i lalo ma le ma le suafa o le tagata e talanoa i ai. Manatua foi a fai se mea faapea, tuu lea i lalo o le suafa ma le numera o le telefoni ma le suafa o le tagata foi lea e te talanoa i ai. A, ia e leai se mea faapena. Ia e pei o se mea foi lele tau faa e e a foi e e pei o se mea foi lele tau e pei e lua ni uiga, e uiga, a, e uiga. Ia le mea lele o le le tuua i lalo o le suafa o le tatau, sa ta e faafesootai atu, aua a ou vili atu, e tatau la ona tali mai, a tali mai, o ai lea faamolemole, a. Ia ona iloa lea o le tagata la e te talanoa i ai, ia, pei o, pei o tulaga, pei o tulaga faapena, a. Ae o lau foi la tilotilo i ai i luga o le Facebook, a, se matautia foi mea la e o lo o puaia ai foi sukuaiga o Ale latou, a. Ia, e puaia foi ia sukuaiga o Ale, manatua la o le, o le, o le mea nei, e fai ai lou va fealoai ma, ma tagata i, e, o, o, o lo o e faamoemoe i ai, i mea faapenei, a. Aua o le isi la ua sau le isi a foi lele, te o le siiga o oe matautia le mauga o le mea la e te alu agai i ai, ae le iloa mai, a, tusa na le mamulu atu lava i le $20 pau ifo lava oe ae e matuai pau lava i lalo i le mea, a, e a foi e gau ai le tua. Ia o mea la faapena foi lele e tatau lava ona tagatagai lelei i ai ma silasila lelei i ai, a o e tulai mai le tofi, a, because e le aoga uma lava nei mea e fai foi le pe a faapea e e le e le mau e le lelei le opinion a ai foi a le au palota ia te oe, ia aemaise lea e le o toe mamao ia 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 le ia le faiga palota laitiiti a le tatou atunuu. Ia tatou talosia ia ia amata i le fiafia ma iu ia le manuia lenei faamoemoe. Ia, ua tupu lava le, ua tupu lava ia le tele o galuega ua toe fai lau Afioga i le ataatanoa o le TSA, o le lē onosai. Aua a na onosai, se manu faapenei lava la i totonu o le Palemene. Ia, ae ou te talitonu foi ia ua i ai foi se se faa se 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 leo foi lea ua faasese ai nai toeaiina faapea aua tou te popole, e tou te le toe o e fai se faiga palota, a taatia mai lava o le a faitalia le Fofoga Fetalai. Ia o fea la o i ai? Ia lea la ua mao ai nai toeaiina aua ou te talitonu ana leai le siu leo lena, e le o lava nai toeaiina aua e iloa lava o le iuga o le faamasinoga. A o lea foi lava sa faapea lava O le a aumai pea le faamasinoga aua e malo lava o le faamasinoga, faamalo lava le vaega lea i mea ia, ia ona o le faaauau o le faamasinoga. A lea la ua feemo mai nei la uila, ia ua na o le malo malo le HRPP i le faavae. O lea la ua faapea ifo le Fofoga Fetalai, a ou toe faia foi se mea sese i i, ou te toe mataga ai foi ae sili lava ona oloa e o e fai le faiga palota. Na ou ata la lau Afioga i le ataatanoa o le tesa faapea foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ua matua le mafai lava e le igoa matua tatali le le fiafia i faaupuga a tagata i lana faasilasilaga lea a. Ia palauvale loa ma le igoa matua. Tusa le mea lea e saunoa ai Nuuu, a, ia ua le mafai foi e Fina le e Ale na a se tautuana tatou a faifaimalie faiva a o le tou te o a fina le faaita le toeaina. Ioe. Ia ma le pau lena o le mea e maua a le mea e maua i luga aemaise o luga o upega tafailagi. Ia ta te le tio foi taitai Nuuu a, ta te le tio foi taitai ia aua e le faigofie le mea a. Pei o le mea lea ou te fai atu nei, lea toe tau lou mafaufau i tua faapea, a sau se faasilasilaga faapena ae talanoa, a faapea, o le a la lou mafaufau Toleafoa, a sau se faa, a o oe, ia ou fai atu, ia lelei, ou te laa fai atu, 20,000 lau palota. Ioe. O lau numera lea, 20,000. Ioe. Ia, na ona uma lava sau, ia o sau lea o lou palota i o le HRPP. Po o le palota i le 11, a. Aua foi leaga e na te le iloa, a. Mea la na e risk e tele le mea lea, a. O le mea lea e fai atu lau faamatalaga foi lea po o le mea lea na saunoa le Afioga i le Taitai Sili, e le iloa e se isi po o ai e te palota ai, o le vaega o oe ia ma le Atua, a. A o le ofa lea ua aumai e le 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 igoamatua, ia o le mea la lena, ia o la e le tagata, a, leaga o le mea lea e i nei, faapea le tagata ia, a tuu mai loa le $50, e tatau lava ona e palota i le mea lea. E leai. A ua avatu lava sau seleni, o le mea lena o lou filifiliga e le ai se isi. A o le taimi e tuusia ai lou ekisi, e le iloa e se isi po o ai e te palota ai. I le taimi nei la a talanoa, a fua i le tulaga lea i le taimi nei, a, matua taugata le soifuaga. E le mafai ona e palota ia atili ai ona taugata le soifuaga. Malie la. Ia e palota i le mea e manuia ai le aiga, manuia ai le atunuu uma. Aua a safa le atunuu, safa aiga. Ioe, okomeki lava le safa o aiga. A faapea i le taimi lenei ua leai se tupe i le atunuu, i totonu o aiga, e faapena foi. E sau mai luga le faamanuiaga. Afai o ka vaai atu i le faigamalo lea e tulai mai i le taimi lenei, ua le iloa fai le tatou Malo. Aua o le mea sao lena a talanoa, ua le iloa fai le tatou Malo. A, lea la ua tatou vaai i le eseesega o faigamalo a le HRPP ma le faigamalo a le FAST, ua tele le eseesega. A o oe la o le tagata e te alofa i le atunuu, e te alofa i lou aiga, e te alofa i lau fanau ma le lumanai, ma o oe le tagata e te alofa i tou aiga, ia, o le taimi lenei, e le tatau ona toe tulai mai se isi o le FAST. A, enough is enough. O le mea sao lava lena, ua lava na taimi. A, taimi nei, ua matuai prepare lelei tagata i le latou faaiuga e faiga palota. Ia, lea ua tatou vaai nei, afai la ua fai e Ale ia ituaiga tulaga nei, e tau mai ua fiu e sue ni tagata. Ioe. Aua o mea ia e fai e le tagata pe a fiu loa e sue, alu loa valaau. Ioe. Ae fai mai foi ua tasi le itumalo, fai mai foi ua tasi le nuu. A, e leai ni mea na e fai e ni tagata ua tasi ai se, a ua tasi le mea, ia toatoa. Mea e foliga mai ai, ua fiu e faatali nisi. Ia, pei o le tali atu lena a talanoa i lena mataupu. Ia, ia ma le isi mea foi lea. Manatua foi le lea na tulai ai ia le ia le ia le susuga ia Laauli. Ia ma folafola le miliona, tou te o nei lava ma outou i le aso lenei. Ua tasi lena mea lea e faatali i ai ia le ia le tele o itumalo. A, lea la na saunoa ai ia Laauli i le tulaga lena. I Ia, faaauau lea saunoaga. na saunoa ai ia faatu lea sa saunoa i ai ia le ia le ia le susuga ia Laauli i tulaga lea. Tou te o nei lava, tou te foi nei lava ma ave le tou miliona. A. Ia, ou te mafaufau pea, po ua ave la pe leai. Ou te iloa o le mea lena la e o lo o faa, e le o, e le o manaomia e tagata ni uilipaelo, e le o manuia ni, e le o manaomia ni suo ma tulaga faapena, o la e moomia le tupe. A. Ua lona uiga la, e le iloa la po o la e mafanafana lelei le taga a le afioga ia Aale, a, e oo ave i ai le miliona, aua o le saunoaga lava lena a le taitai, a, a le afioga i le, i le taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le tatau ona ave ai se miliona ia Ale ua lau e fafo ma le mafala. E tatau ona onosai se poe o laua ma Ulu e tulai mai faatoa ave. A. O fea foi na fai ai nā mea lea na fai nei a foi le faiga palota a Vaimauga kinaga na leai se faipule ae la ua ave. Leai, ke na fai ma le latou fale liuga.